A história de Jacó pode ser a sua história e a minha história. Die Geschichte von Jakob kann deine Geschichte sein, kann meine Geschichte sein. Porque muitos de nós passamos por momentos em que a gente está tão distante do propósito de Deus para a nossa vida. Viele von uns gehen durch Zeiten, da sind wir so weit entfernt von dem, was Gott mit uns vorhat. Mas a gente agarra a oportunidade de Deus nos transformar Aber wir ergreifen die Möglichkeit, dass Gott uns verwandelt, para que a gente alcance o propósito de Deus para a nossa vida. damit wir das Ziel Gottes in unserem Leben erreichen. Talvez você ainda não saiba qual o propósito de Deus para a sua vida, Vielleicht weißt du noch nicht, was das Ziel Gottes in deinem Leben ist. mas Deus é capaz de te mostrar. Aber Gott ist fähig, dass er es dir zeigt. Talvez você não vai ser um patriarca como foi Jacó. Vielleicht wirst du nicht ein Patriarch sein, wie Jakob das war. O papel dele era bem importante. Und seine Position war sehr wichtig. Nós provavelmente não chegaremos lá nesse nível, né? Wahrscheinlich werden wir nicht auf dieser Stufe ankommen. Mas nós podemos ter, assim como ele, encontros com Und Deus. so wie er können wir Begegnungen mit Gott haben. E eu vou contar de novo um pouco a história de Jacó para você lembrar comigo. Und ich werde noch mal ein bisschen die Geschichte von Jakob erzählen, damit du dich mit mir daran erinnerst. Jacó, quando nasceu, já nasceu puxando o pé do irmão dele. Als Jakob zur Welt kam, kam er schon so auf die Welt, dass er sich an der Ferse seines Bruders festhielt. Já era uma maneira de dizer, para onde você vai, eu vou. Es war schon eine Art zu zeigen, da wo du hingehst, da werde ich hingehen. O que você recebeu, eu recebo. Das, was du bekommen wirst, das werde ich bekommen. O que é teu também é meu. Das, was deins ist, das ist auch meins. E assim foi a vida de Jacó. Und so war das Leben von Jakob. Ele ser chamado de enganador, Und er wurde Betrüger genannt, de trapaceiro, der sich durchschmuggelt. alguém que a gente não pode confiar. Jemand, auf den man sich nicht verlassen kann, dem man nicht vertrauen kann. Imagina o problema. Und stellt euch das Problem vor. Homem de Deus, Ein Mann Gottes. alguém que carregava a herança de Abraão, Einer, der das Erbe Abrahams hatte. alguém que precisava se tornar o pai de uma grande nação. Jemand, der Vater einer großen Nation werden sollte. Mas o caráter dele não era dos melhores. Aber sein Charakter war nicht einer der besten. Olhando para a vida de Jacó, Und wenn wir das Leben von Jakob anschauen, eu penso na minha própria vida. dann denke ich an mein eigenes Leben. Será que de onde eu vim? Da, wo ich herkomme, Será que da família onde eu fui criado, aus der Familie, in der ich erzogen wurde, eu poderia me tornar quem eu sou hoje? könnte ich aus diesem Hintergrund die Person werden, die ich heute bin? Por mim mesmo? Aus mir Eu selbst? poderia melhorar por mim mesmo? Könnte ich aus mir selbst etwas verbessern? Provavelmente não. Wahrscheinlich nicht. E com Jacó também era assim. Und mit Jakob war es genauso. Eu contei para vocês na semana passada. Ich habe euch letzte Woche erzählt. Ele enganou o irmão dele, Er hat seinen Bruder betrogen. ganhou o direito de filho que nasce primeiro, Er bekam das Erstgeburtsrecht. recebeu a bênção do pai. Er hat den Segen des Vaters empfangen. E quando ele se despediu do pai, recebeu a bênção de novo. Und als er sich vom Vater verabschiedet hat, bekam er nochmal seinen Segen. E tem aquela história que eu ainda não contei, que ele foi lá para a casa do tio dele, casou com a prima dele. Dann gab es die Geschichte, die ich noch nicht erzählt habe. Er ging dort zu den Verwandten, zu seinem Onkel, um mit seiner Cousine zu heiraten. E ele acabou tendo que casar com as duas primas. Und er musste mit beiden Cousinen heiraten. Porque a Bíblia diz que de Deus a gente não pode zombar. Weil die Bibel sagt, über Gott können wir nicht spotten. Tudo que o homem semear, ele vai colher. Alles, was der Mensch sät, das wird er auch ernten. E Jacó, ele colhia, ele semeava engano por onde ele passava. Und Jakob, der hat Betrug gesät, wo er auch hinging. Ele enganou o próprio pai, Er hat seinen eigenen Vater betrogen. ele enganou o irmão dele, Er hat seinen Bruder betrogen. ele passou na frente de todo mundo. Er hat sich vor allen vorbeigeschlichen. Aí ele encontra o sogro dele. Und da trifft er seinen Schwiegervater. E o sogro era mais esperto do que ele. Und sein Schwiegervater war schlauer als er. E o sogro então engana Jacó umas 12 vezes, Und der Schwiegervater hat Jakob ungefähr 12 Mal betrogen. tentando enriquecer as custas de Jacó. Und er wollte reich werden auf Kosten Abrahams. Mas como Jacó tinha a promessa de Deus, foi Jacó que enriqueceu mais ainda. Aber weil Jakob das Versprechen Gottes hat, deshalb wurde er noch reicher. E Jacó pensa, chega, já basta, 20 anos na casa do meu tio, não aguento mais. Und Jakob dachte, jetzt reicht es. 20 Jahre bei meinem Onkel zu Hause, das reicht. Chega de eu ser enganado, deixa eu ir embora. Und es reicht jetzt, dass ich betrogen werde, jetzt gehe ich. Eu vou para onde Deus quer que eu vá. Ich gehe dahin, wo Gott möchte, dass ich hingehe. Vou voltar para a terra do meu pai. Ich gehe zurück zum Land meines Vaters. Vou talvez encontrar minha mãe. Vielleicht werde ich meine Mutter treffen. Mas a Bíblia não diz que Jacó reencontrou a mãe. Na verdade, a mãe morreu antes. Aber in der Bibel heißt es nicht, dass Jakob seine Mutter getroffen hat und sie ist davor schon No gestorben. caminho ele se lembrou, eu enganei meu irmão. Und auf dem Weg hat er sich erinnert. Ich habe meinen Bruder betrogen. Meu irmão quer me matar. Mein Bruder will mich töten. Desde o dia que eu enganei ele, ele está com a intenção de me matar. Seit dem Tag an,
als ich ihn betrogen habe, hat er den Wunsch, mich zu töten. Já se passaram 20 anos. Und sind schon 20 Jahre Eu vergangen. não sei como é que está o coração do meu irmão. Ich weiß nicht, wie es aussieht im Herz meines Bruders. Sabe aquelas pessoas que faz 20, 30 anos que você não vê? Und wisst ihr, oder erinnert ihr euch an Personen, die ihr 20 oder 30 Jahre lang nicht gesehen habt? Aquela impressão que você tinha dela 20, 30 anos atrás continua a mesma. Diesen Eindruck, den du von ihnen hattest vor 20, 30 Jahren, dieser Eindruck ist der gleiche. Se você teve um namorado, uma namorada que você teve assim há 20, 30 anos atrás, Wenn du einen Freund oder eine Freundin hattest, eine Beziehung vor 20 oder 30 Jahren, e você achava aquela pessoa muito imatura, und wenn du dachtest, diese Person war sehr unreif, por mais que ela tenha amadurecido, egal wie reif sie jetzt ist, aquela impressão de maturidade ficou na sua mente. dieser Eindruck der Unreife bleibt in deinen Gedanken. Você não confia ela hoje, Auch heute wirst du nicht auf sie vertrauen. porque aquilo que você aprendeu dela anos atrás fica na sua mente, no seu Und coração. das, was du vor Jahren von ihr gelernt hast, das bleibt in deinen Gedanken. E assim foi com Jacó. Und so war es mit Jakob. Jacó volta com o rebanho dele. Jakob geht zurück mit seinen Herden. Ele estava muito rico, Er war sehr reich. muitas ovelhas, muitas vacas, Er hatte viele Schafe, viele Kühe, e já tinha filhos, hatte Kinder. já tinha 11 meninos e uma menina, Er hatte 12 Söhne und eine Tochter. tinha 4 mulheres. Er hatte 4 Eu Frauen. nem quero saber como é que esse negócio funciona. Ich will gar nicht überlegen, wie das funktioniert. Com certeza dá confusão, um homem com 4 mulheres. Sicher gibt ein Mann und 4 Frauen, sicher ist es ein Vai Durcheinander. ter muita disputa, muito ciúme, né? Wahrscheinlich gibt es da viel Konkurrenzkampf. Não quero nem experimentar um negócio desse. Sowas würde ich nicht gerne ausprobieren. E Jacó se lembra que seu irmão Esaú tinha ódio dele. Und Jakob erinnert sich daran, dass sein Bruder Esau, dass er E ele Hass lança hatte auf um ihn. plano na cabeça dele. Und dann macht er einen Plan in seinem Vou mandar o povo na frente Ich werde das Volk para vorausschicken, ver como meu irmão está. um zu sehen, wie es aussieht mit meinem Então mandou Bruder. uns empregados para ver como é que estava o irmão dele. Und schickt er Diener voraus, um zu schauen, wie es seinem Bruder E os geht. empregados tão inocentes. Die Diener wussten von nichts. Ah, o senhor é Esaú? Die haben gesagt, bist du O Esau? teu irmão Jacó está voltando para casa. Dein Bruder Jakob, der kommt nach Hause zurück. Como é que é? Und wie sieht's aus? Esaú se levanta com 400 homens para encontrar Jacó. Und Esau geht los mit 400 Männern, um Jakob zu treffen. E os empregados de Jacó, cavalo, rápido, rápido, rápido. Und die Diener von Jakob, die sind schnell losgeritten. E quando chegam para Jacó e dizem, olha, o teu irmão está vindo com 400 homens. Und als wir bei Jakob ankommen, sagen sie, dein Bruder kommt mit 400 Männern. Imagina o desespero de Jacó. Und dann stellt euch die Verzweiflung von Jakob Eu vou vor. morrer. Jetzt werde ich sterben. As promessas de Deus não vão se cumprir na minha Die vida. Versprechen Gottes werden sich nicht erfüllen É in o meu meinem Leben. fim. Jetzt ist mein Ende da. Acabou. Jetzt ist es vorbei. Então Jacó pega daquela riqueza dele e manda presentes na frente para acalmar o irmão dele, Esaú. Dann nimmt Jakob aus seinem Reichtum und lässt Esau Geschenke überbringen. Faz a família atravessar um rio. Und er lässt seine Familie durch den Fluss ziehen. E enquanto ele estava se preparando para enfrentar o irmão, Und als er sich darauf vorbereitet, seinem Bruder zu begegnen, ele foi dormir sozinho. schlief er alleine. Fez a família e os animais todos passarem o rio. Er hat seine Familie und die ganzen Tiere durch den Fluss ziehen lassen. E então ele fica sozinho para orar, Und dann ist er da alleine und betet. para buscar Deus. Und Gott, er sucht Gott. E você faria a mesma coisa, né? Und ihr würdet wahrscheinlich das Gleiche tun, Se oder? tem uma possível ameaça de morte, você também ia orar. Wenn ihr wahrscheinlich in einer Lebensbedrohung seid, wahrscheinlich würdet ihr beten. E Jacó foi orar. Und Jakob ging und hat E gebetet. que oração, deu até inveja de Jacó agora. Und was für ein Gebet. Ich bin sogar eifersüchtig auf. Porque a gente vive dizendo que quando a gente ora, Deus está ali presente. Denn wir sagen ständig, wenn wir beten, dann ist Gott da gegenwärtig. Mas que presença de Deus foi essa com Jacó, hein? Aber was für eine Gegenwart Gottes war das hier bei Jakob? Vamos ler lá, Gênesis 32, Lesen wir in 1. Mose 32, a partir do versículo 24. ab Vers 24. E Jacó ficou sozinho. Então veio um homem que se pôs a lutar com ele até o amanhecer. Quando o homem viu que não poderia dominá-lo, tocou na articulação da coxa de Jacó, de forma que deslocou a coxa enquanto lutava. Então o homem disse, deixa-me ir, pois o dia já desponta. Mas Jacó lhe respondeu, não te deixarei ir, a não ser que me abençoes. Nur er blieb noch alleine zurück. Plötzlich stellte sich ihm ein Mann entgegen und kämpfte mit ihm bis zum Morgengrauen. Als der Mann merkte, dass er Jakob nicht besiegen konnte, gab er ihm einen so harten Schlag auf das Hüftgelenk, dass es ausgerenkt wurde. Dann bat er, lass mich los, der Morgen dämmert schon. Aber Jakob erwiderte, ich lasse dich nicht eher los, bis du mich gesegnet hast.
A Bíblia fala de um homem, Die Bibel redet von einem Mann, mas a gente sabe, quem já leu a passagem bíblica, sabe que se tratava de um anjo. aber wir wissen, wenn wir das schon gelesen haben, es ging hier um einen Engel. Muito provavelmente o tal do anjo do Senhor que sempre aparece em passagens bíblicas. Wahrscheinlich der Engel des Herrn, der oft in biblischen Texten vorkommt. Ele tinha forma física, Hatte einen physischen Körper, ele tinha braços, tinha pernas, hatte Arme, hatte Beine, igual aqueles anjos que foram visitar Abraão algumas vezes. wie diese Engel, die Abraham manchmal besucht hat. E Jacó, quando viu aquela presença, Und als Jakob diese Präsenz gesehen hat, quando viu aquele ser, also dieses Wesen gesehen hat, Jacó passou a atuar de novo do jeito que ele atuou com o pai dele. der hat Jakob wieder gehandelt, wie er auch bei seinem Vater gehandelt hat. Jacó tinha ouvido as histórias de Abraão. Jakob hatte die Geschichten von Abraham Ele gehört. tinha ouvido as histórias de Isaac. Hatte die Geschichten von Isaak gehört. Ele sabia que o Deus de Abraão e o Deus de Isaac era um Deus presente. Und er wusste, dass der Gott Abrahams und Isaaks, dass das ein gegenwärtiger Gott E ele sabia que aquele homem que apareceu para ele no meio da oração dele não era um homem qualquer, Und er wusste, dieser Mann, der ihm erschienen war im Gebet, das war nicht irgendein Mann. mas era a representação do Deus vivo na terra. Aber es war der Repräsentant von dem lebendigen Gott auf der Erde. E a Bíblia diz que Jacó começou a lutar com ele. Und die Bibel sagt, dass Jakob angefangen hat, mit ihm zu Eu não kämpfen. posso fazer o teatro aqui com Suzane, porque ela não é casada comigo, mas eles estavam brigando. Ja, dieses Theater hier nicht mit Susanne machen, aber sie haben angefangen zu kämpfen. E ele agarrou o anjo Und er hat den Engel umklammert com todas as forças mit seiner ganzen Kraft. e não deixava o anjo fugir. Und er hat den Engel nicht gehen lassen. E essa história parece meio esquisita, né? Und diese Geschichte hört sich etwas seltsam an. Como assim que um anjo não consegue derrotar Jacó? Aber wie funktioniert das? Dass der Engel Jakob nicht besiegen Não konnte? faz sentido. Das macht keinen Sinn. Por acaso Jacó também tem poderes de anjo para poder derrotar um anjo? Hatte Jakob auch irgendwie die Kraft eines Engels, sodass der Engel nicht ihn besiegen konnte? Essa história não faz muito sentido. Also diese Geschichte macht nicht viel Sinn. Mas sabe, você vai entender daqui a pouco do que se trata. Aber wisst ihr, jetzt gleich werdet ihr verstehen, worum es hier De geht. repente, aquele Jacó que estava lutando para receber uma bênção daquele anjo. Auf einmal dieser Jakob, der gekämpft hat, damit er den Segen von diesem Engel bekam. O mesmo Jacó que anos atrás enganou o pai, enganou o irmão para ter uma bênção. Dieser gleiche Jakob, der vor Jahren seinen Vater und seinen Bruder betrogen hatte, um diesen Segen zu bekommen. Agora não era uma bênção qualquer. Jetzt war es nicht irgendein Segen. Agora era o próprio Deus que mandou seu anjo ali. Jetzt war es Gott selbst, der seinen Engel geschickt hat. A Bíblia não tinha dito que o anjo disse, ó, eu vim aqui para te abençoar. Die Bibel sagt nicht, dass der Engel gekommen ist und gesagt hat, ich bin hier, um dich zu segnen. Eu não sei o que aconteceu. Ich weiß nicht, was geschehen ist. Talvez o anjo foi passando Vielleicht ging der Engel vorbei e Jacó viu, ui, um anjo, ó, und Jakob hat gesehen, da ist ein Engel. eu vou pegar agora. Den werde ich jetzt umklammern. Não vou deixar a oportunidade passar. Ich werde diese Möglichkeit nicht vorbeiziehen lassen. Da outra vez que eu fiquei aqui em Betel, que eu vi os anjos subindo e descendo, Letztes Mal, als ich hier in Bethel war und als ich gesehen habe, wie die Engel hoch und runter gingen, que eu tive aquela visão da escada do céu, wo ich diese Vision der Himmelsleiter eu hatte, podia ter aproveitado. da hätte ich die Situation nützen Os können. anjos estavam aqui. Die Engel waren da. Agora eu vou aproveitar. Aber jetzt werde ich es nicht. Agora eu quero uma bênção. Jetzt möchte ich Parece es que nicht. Jacó é um colecionador de bênçãos, né? Und Jakob war ein Sammler von Segen. Parece que Jacó percebia que se ele não recebesse aquelas bênçãos, ele não seria tão bom quanto Abraão e Isaac. Und wahrscheinlich hat er bemerkt, würde diesen Segen nicht bekommen, wäre er nicht so gut wie Abraham und Isaac. Então Jacó se agarra com todas as forças aquilo que ele podia. Und deshalb hat Jakob mit seiner ganzen Kraft das umklammert, was ihm zur Verfügung Do stand. mesmo jeito que ele, quando bebê, nasceu puxando o pé do irmão. So wie er als Baby sich festgehalten hat an der Ferse des Bruders, Agora ele estava puxando o pé do anjo. so hat er sich jetzt am Fuß des Engels festgehalten. Se o anjo teve asas, eu não sei. Ich weiß nicht, ob der Engel Flügel hatte, Mas se ele tentou voar, o Jacó pegou no pé dele. Onde é que tu vai? aber falls er versucht hat zu fliegen, hat er sich am Fuß festgehalten und hat gesagt, wo willst du hin? Volta aqui e me abençoa primeiro. Komm zurück und segne mich zuerst. E é aí que começa a confusão. Und dann fängt das Durcheinander an. Porque aqui, em português está no versículo 27, no alemão está no 28. Auf Portugiesisch ist es im Vers 27, auf Deutsch im Vers 28. O homem lhe perguntou, qual é o seu nome? Jacó, respondeu ele. Wie heißt du? Fragte der Mann. Als Jakob seinen Namen sagte, ja, okay, Eu tenho que ler tudo, né? Então disse o homem, seu nome não será mais Jacó, mas sim Israel, porque você lutou com Deus e com homens e venceu. also nochmal das.
Wie heißt du, fragte der Mann. Als Jakob seinen Namen nannte, sagte der Mann, von jetzt an sollst du nicht mehr Jakob heißen. Du hast schon mit Gott und mit Menschen gekämpft und immer gesiegt. Darum heißt du von jetzt an Israel. Jacó significa aquele que agarra no calcanhar. Jakob heißt der sich festhält an der Ferse. Foi exatamente o que ele fez quando ele era bebê e saiu da barriga da mãe, puxando o calcanhar do irmão. Aber genau das, was getan hat, als geboren wurde, als sich festgehalten hat an der Ferse seines Bruders. E essa palavra se chamava enganador. Und dieses Wort bedeutete Betrüger. Mas o anjo olhou para ele Aber der Engel hat ihn angeschaut e disse, não vou te dizer meu nome. und hat gesagt, nein, ich sag meinen Namen nicht. Não é da sua conta. Das geht dich nichts an. Não é o seu problema. Das ist nicht dein Problem. Mas primeiro, e o teu nome qual é? Aber was ist dein Name, hat der Olha, eu Engel. me chamo Jacó. Und er hat gesagt, ich heiße Jakob. Foi o nome que minha mãe me deu. Das war der Name, den meine Mutter mir gegeben hat. Tá bom, mas a partir de hoje você não será mais Jacó. Ja, aber ab heute wirst du nicht mehr Jakob heißen, Já que você está insistindo tanto. weil du so sehr darauf beharrst, Já que você quer tanto essa bênção. weil du so sehr diesen Segen A möchtest. bênção que eu vou te dar primeiro. Den Segen, den ich dir zuerst Eu geben vou mudar werde. teu nome. Ich werde deinen Namen verändern. Eu vou te dar um novo nome. Ich werde dir einen neuen Namen geben. E esse nome não vai ser mais o nome de enganador. Und dieser Name wird nicht mehr der Name eines Betrügers sein. Mas vai ser o nome do que você está fazendo agora comigo. Aber es wird sein, er wird genau das zeigen, was du jetzt gerade mit mir O tust. nome Israel. Es wird der Name Israel sein. Aquele que luta com Deus. Gotteskämpfer, der mit Gott kämpft. Já imaginou uma pessoa que luta com Deus? Habt ihr schon euch vorgestellt, jemand, der mit Gott kämpft? Será que essa pessoa pode vencer? Und kann diese Person wirklich siegen? Será que ela pode conseguir algo assim? Kann sie so wirklich etwas bekommen? A maioria de nós pensaria, se eu lutar com Deus eu morro, né? Die meisten von uns denken, wenn ich mit Gott kämpfen werde, werde ich sterben. E a gente sabe que Jacó não morreu. Und wir wissen, dass Jakob nicht gestorben ist. Jacó continuou. Jakob hat weitergemacht. E aí, para mim, no versículo 29, e no alemão, no versículo 30, Dann Vers 30. Jacó prosseguiu, peço-te que digas o teu nome. Mas ele respondeu, por que pergunto o meu nome? E o abençoou ali. Jacó chamou aquele lugar Peniel, pois disse, vi Deus face a face, todavia minha vida foi poupada. Wie ist denn dein Name? fragte Jakob zurück. Warum willst du das wissen? entgegnete der Mann nur. Dann segnete er ihn. Ich habe Gott von Angesicht zu Angesicht gesehen und trotzdem lebe ich noch, rief Jakob. Darum nannte er den Ort Pnuel, Gesicht Gottes. Eu gosto da cultura do Oriente Médio. Und ich mag die Kultur aus dem Orient. E a cultura da África também bastante parecida. Und die Kultur aus Afrika ist sehr ähnlich. Porque aqui no Ocidente a gente escolhe os nomes dos nossos filhos porque acha bonitos os nomes. Hier im Westen, da suchen wir die Namen für unsere Kinder aus, weil wir sie schön finden. Mas normalmente na África e no Oriente Médio os nomes têm significado. Aber in Afrika und im Orient haben die Namen normalerweise Bedeutung. Os nomes carregam uma história. Die Namen, die tragen eine Geschichte. Os nomes carregam a história da família. Die tragen die Geschichte der Familie. Jacó teve esse nome e tinha um significado. Jakob hatte diesen Namen und dieser Name hatte eine Bedeutung. Deus muda o nome dele para Israel e tinha um significado. Gott verändert seinen Namen und gibt ihm den Namen Israel und auch dieser Name hatte eine E aí Bedeutung. Jacó pega aquela cidade que se chamava Luz e transforma ela numa cidade chamada Peniel. Und dann nimmt Jakob den Namen von der Stadt und der Name bedeutete Licht. Und jetzt gibt er dem Ort den Namen Pnuel, was Gesicht Gottes bedeutet. Ele viu a face de Deus. Er sah das Gesicht Gottes. Ok, foi na forma de um anjo, não importa. Es war durch die Form eines Engels. Da Ele geht's viu nicht. Deus face a face. Aber er sah Gott von Angesicht zu Angesicht. Ele agarrou Deus pela roupa. Und er hat Gott gehalten an den Kleidern. E ele disse para Deus, você não vai embora sem me abençoar. Und er hat zu Gott gesagt, du gehst nicht, bevor du mich segnest. Se fosse eu dizer assim, como é que você desce lá do céu, vem aqui, passa na minha frente e não vai me dar nenhuma bênção? Und ich würde sagen, du, wie kann es sein, du kommst vom Himmel auf die Erde und du willst gehen, ohne mich zu segnen. Oi, eu me chamo Flávio, tá? Also ich heiße Flavio. Era você que eu estava esperando Deus. Und ich habe auf dich gewartet. Era essa presença que eu estava esperando Auf diese Deus. Gegenwart habe ich gewartet, Gott. Era essa voz que eu queria ouvir, Und Deus. diese Stimme wollte ich hören, Gott. Você não vai embora sem me abençoar. Du gehst nicht, ohne mich zu segnen. Você não vai embora sem transformar a minha vida. Du gehst nicht, ohne mein Leben zu verwandeln. Você não vai embora sem responder minhas Du orações. gehst nicht, ohne meine Gebete zu beantworten. Você não vai embora sem me esclarecer algumas Du coisas. gehst nicht, ohne mir einige Dinge zu erklären.
Jacó fez exatamente isso. Jakob hat genau das getan. Tem que ter uma bênção para mim. Es muss einen Segen geben. Não é à toa que Deus veio. Es ist nicht umsonst, dass Gott gekommen Não é à ist. toa que passou um anjo aqui enquanto eu estava orando. Und es kam nicht umsonst ein Engel, als ich hier gebetet habe. Tem que ter um propósito. Es muss einen Grund geben. E eu vou aproveitar desse Und propósito. ich werde diesen Grund nützen. E sabe de uma coisa? Und wisst ihr, Não foi só o nome de Jacó que mudou. es war nicht nur der Name von Jakob, der verändert wurde. O caráter dele mudou. Sein Charakter wurde A verändert. personalidade dele mudou. Seine Persönlichkeit wurde verändert. Ele deixou de ser um homem que enganava as pessoas. Er hat aufgehört, diese Person zu sein, die die Menschen betrogen hat. Um homem que se deixasse tentaria até enganar Deus. Ein Mann, der, wenn es möglich gewesen wäre, hätte er sogar Gott betrogen. Para ser aquele que ama a Deus. Damit er jetzt aber der wurde, der Gott liebt. Para ser aquele que não deixa Deus passar sem lhe abençoar. Der es nicht zugelassen hat, dass Gott vorbeiging, ohne ihn zu segnen. E como Jacó foi abençoado? Und wie sehr wurde Jakob gesegnet? Muito abençoado. Er wurde so sehr gesegnet. Então Jacó prossegue o seu caminho Also Jakob geht seinen Weg weiter e encontra o irmão dele. und trifft seinen Bruder. E o irmão dele não mata ele. Und sein Bruder tötet ihn nicht. Eles se reconciliam, Sie haben sich wieder versöhnt. começam a morar juntos. Und dann haben sie am gleichen Ort E gewohnt. daqui a pouco os dois ficam muito ricos, com muita ovelha, muita vaca. Und bald wurden beide dann sehr reich mit vielen Schafen, vielen E Rindern. tiveram que morar longe um do outro. Und dann mussten sie weit entfernt wohnen, einer vom anderen. Então Jacó resolve voltar a Betel. Und Jakob geht nach Bethel zurück. E aí a gente lê no capítulo 35, Dann lesen wir in Kapitel 35, a partir do versículo 9. ab dem Vers 9. Depois que Jacó retornou de Padã Arã, Deus lhe apareceu de novo e o abençoou, dizendo: seu nome é Jacó, mas você não será mais chamado Jacó, seu nome será Israel. Assim lhe deu o nome de Israel. Gott erschien Jakob erneut und segnete ihn. Es war das zweite Mal seit seiner Rückkehr aus Mesopotamien. Von jetzt an sollst du nicht mehr Jakob heißen, sondern Israel. Das ist dein neuer Name, sagte er. E aí, a partir do versículo 11, Deus abençoa Jacó outra vez. Und dann ab Vers 11 sehen wir, wie Gott Jakob nochmals segnet. E Deus ainda lhe disse: eu sou o Deus Todo-Poderoso, seja prolífero e multiplique-se. De você procederão uma nação e uma comunidade de nações, e reis estarão entre os seus descendentes. A terra que dei a Abraão e a Isaac dou a você, e também aos seus futuros descendentes darei esta terra. A seguir, Deus elevou-se do lugar onde estivera falando com Jacó. Ich bin der allmächtige Gott. Ich werde dir so viele Nachkommen schenken, dass nicht nur ein Volk, sondern eine ganze Schar von Völkern daraus entsteht. Sogar Könige sollen von dir abstammen. Dir und deinen Nachkommen gebe ich das Land, das ich Abraham und Isaak versprochen habe. Que bênção que Jacó recebeu, hein? Was für ein Segen hat Jakob empfangen. A bênção de Jacó foi pequena ou grande? War der Segen von Jakob groß oder klein? Quero ouvir vocês. Ich möchte von euch hören. Grande, né? Grande. Foi grande. Sabe por quê? Er war groß, wisst ihr warum? Pode não fazer sentido pra gente, Es kann für uns keinen Sinn machen. mas para aquele povo do Oriente Médio faz muito sentido. Aber für dieses Volk aus dem Orient macht O es sehr nome que viel você Sinn. ganha depois da sua morte. Den Namen, den du bekommst nach deinem Tod. Deus estava dizendo para Jacó: Gott hat zu Jakob gesagt, eu farei de você uma grande nação ich werde aus dir eine große Nation e machen. uma comunidade de nações. Und eine ganze Gemeinschaft von A Völkern. gente vê que a história continua. Wir sehen, dass die Geschichte weitergeht. Jacó tem mais um filho. Jakob hat noch einen Sohn. Então os 12 filhos de Jacó se tornam as 12 tribos de Israel. Die 12 Söhne von Jakob werden die 12 Stämme von Israel. Mais tarde, um dos filhos dele, o José, os 2 filhos dele se tornam cada um uma tribo também. Und später werden auch die Söhne von Josef werden noch zu 2 Stämmen. Esse povo se multiplica. Und dieses Volk vermehrt sich. Esse povo tem reis que aparecem a partir desse povo. Und dieses Volk, aus diesem Volk entspringen Könige. Até hoje a gente lê as passagens bíblicas que contam as histórias desses reis. Und bis heute lesen wir Stellen in der Bibel, die Geschichten dieser Könige erzählen. O rei Davi e o rei Salomão deixaram textos bíblicos maravilhosos para a gente ler até hoje. Und der König David und König Salomo haben wunderbare Texte hinterlassen, die wir bis heute lesen. Porque quando Deus promete, Ele cumpre. Denn wenn Gott verspricht, dann erfüllt er es. E eu pergunto, valeu a pena Jacó lutar com Deus? Und ich frage, hat es sich gelohnt, dass Jakob mit Gott gekämpft hat?
E então a gente pensa assim, Deus não se pode vencer. Und wir denken, ja, aber Gott kann man nicht besiegen. Ninguém pode vencer Deus. Niemand kann Gott besiegen. Mas parece que ele gosta de ser vencido. Aber es scheint, als gefällt es ihm, wenn er besiegt wird. Não, a gente não vai tirar Deus do trono. Aber nein, wir werden Gott nicht vom Thron holen. A gente não pode matar Deus. Und wir können Gott nicht töten. O filósofo Friedrich Nietzsche matou Deus. Okay. O filósofo Friedrich Nietzsche. Der Philosoph Nietzsche, der hat versucht, Gott zu töten. Ele escreveu no livro dele, Er hat in seinem Buch geschrieben, Deus está morto. Gott ist tot. Mas quem está morto hoje? Aber wer ist heute tot? Nietzsche está morto. Nietzsche ist tot. E Deus continua vivo. Und Gott lebt weiter. Então a gente não pode matar Also Deus. wir können Gott nicht töten. Mas a gente pode buscar uma bênção em Deus. Aber wir können einen Segen in Gott suchen. E Deus quer que a gente lute por essa bênção. Und Gott möchte, dass wir kämpfen um diesen Deus quer que a gente lute por essa vitória. Gott möchte, dass wir kämpfen für diesen Deus quer que Sieg. a gente corra atrás dele. Er möchte, dass wir ihm hinterherrennen. E parece feio, não, tá brigando com Deus. Und es scheint hässlich zu sein, ich kämpfe mit Gott. Que falta de respeito. Das ist ja respektlos. Não foi isso que Deus falou para Jacó. Aber Gott hat es nicht zu Jakob Já que gesagt. você lutou comigo, Weil du mit mir gekämpft eu vou hast, começar mudando o teu nome. werde ich anfangen, deinen Namen zu verändern. E eu vou te abençoar Und ich mais. werde dich mehr segnen. Então valeu a pena Jacó lutar com Also es Deus. hat sich gelohnt, dass Jakob mit Gott gekämpft hat. Valeu a pena o nome dele ser mudado. Es hat sich gelohnt, dass sein Name verändert wurde. E você fica assim, mas será que Deus também vai mudar meu nome? Und dann kannst du denken, aber wird Gott auch meinen Namen verändern? Talvez não aqui na tua cultura, ele não vai mudar teu nome. Vielleicht nicht hier in deiner Kultur, vielleicht oder hier nicht deinen Namen Mas verändern. ele pode mudar quem você é. Aber er kann das verändern, wer du bist. Eu, por exemplo, eu quando era jovem, era uma pessoa muito impaciente. Ich zum Beispiel war als Jugendlicher, ich war sehr ungeduldig. Eu já contei essa história aqui. Ich habe diese Geschichte hier schon Eu fui erzählt. participar de um evento chamado Escola de Profetas. Ich war bei einem Ort, bei einem Seminar und es hieß Schule der Propheten. E naquela Escola de Profetas eu estava muito frustrado porque era como se eu não tivesse sentido a presença de Deus. Und ich war dort sehr frustriert, weil es schien, als hätte ich die Gegenwart Gottes nicht gespürt. E eu ficava irritado com Deus e lutando, brigando com Deus. Und ich habe mich geärgert über Gott und ich habe mit Gott gekämpft. Então, no último dia da escola, Und am letzten Tag dieses Seminars, quando a gente estava no culto para receber os certificados, als wir in dem Gottesdienst waren und unser Diplom bekommen haben, dos professores chamou todos os alunos para frente. da hat ein Lehrer alle Schüler nach vorne E gerufen. eu estava muito frustrado com Deus. Und ich war so frustriert mit Eu queria sentir a presença de Ich wollte Deus. die Gegenwart Gottes spüren. E estava ali brigando com Deus. Ich war dort und habe mit Gott gekämpft. Então o professor orou por mim, Und der Lehrer hat für mich gekämpft und impôs a mão gebetet. sobre mim Er hat die Hand auf mich gelegt e de repente eu caí no chão. und dann bin ich plötzlich umgefallen. E eu comecei a ficar falando igual uma criança. Und dann habe ich geredet wie ein Kind. E eu parecia uma criança, falando em línguas e falando com Deus igual uma Und criança. zwar als wäre ich ein Kind. Ich habe in anderen Sprachen geredet, habe mit Gott E geredet. brigando por Deus para ter mais do Espírito Santo. Ich habe Gott gebetet, dass ich mehr bekomme vom E Heiligen de repente Geist. eu apaguei. Und dann war ich einfach weg. E eu então, o tempo passou e eu não levantava mais do chão. Und die Zeit ist vergangen und ich bin gar nicht mehr aufgestanden vom Boden. E o tempo passou e daqui a pouco o culto acabou. Die Zeit war und irgendwann war auch der Gottesdienst E vorbei. eu continuava lá no chão. Und ich war weiterhin dort auf E dem não tinha Boden. forças para Ich levantar. hatte keine Kraft aufzustehen. E então o zelador da igreja começava a dizer, vou apagar as luzes. Und der zuständig war für die Räume der Gemeinde hat gesagt, ich werde jetzt die Lichter ausmachen. Vou fechar a igreja. Ich werde die Kirche zuschließen. E eu com algum esforço consegui me levantar. Und mit irgendeiner großen Anstrengung habe ich geschafft E aufzustehen. parecia que estava bêbado. Es war, als wäre ich betrunken. E fui cambaleando para casa. Und schwankend ging ich nach Hause. Mas desde aquele dia eu sou uma pessoa muito mais paciente. Aber seit diesem Tag bin ich eine viel geduldigere Person. Deus mudou quem eu era. Gott hat verändert, wer ich war. Deus me deu novo Flávio. Gott gab mir einen neuen Flavio. Eu continuo me chamando Flávio, do jeito que minha mãe colocou meu nome. Ich heiße weiterhin Flavio, wie meine Mutter mich genannt hat. Mas eu sou uma nova pessoa. Aber ich bin eine neue Person. Porque naquele dia eu lutei com Deus. An dem Tag habe ich mit Gott gekämpft. E consegui algo diferente do que eu estava buscando. Und ich bekam etwas ganz anderes als das, worum ich gekämpft Porque habe. quando você se enche do Espírito Santo, ele muda quem você Denn é. wenn du dich füllst mit dem Heiligen Geist, dann verändert er, wer du bist. Então se tem alguma coisa na sua vida que precisa ser transformada, Also wenn es irgendwas in deinem Leben gibt, was verwandelt werden soll, eu te recomendo, lute com Deus. dann schlage ich dir vor, kämpfe Vale a mit pena. Gott. Es lohnt sich. Jesus ensinou isso pra gente também. Jesus hat uns das auch gelehrt. A coisa não mudou. Die Dinge haben sich nicht verändert.
Porque o mesmo Deus. Denn dasselbe Gott. E provavelmente era Jesus que estava lá brigando com Und Jacó. wahrscheinlich war das Jesus, der da mit Jakob gekämpft hat. Jesus contou duas parábolas. Jesus hat zwei Gleichnisse erzählt. Uma parábola de uma mulher viúva. Ein Gleichnis von einer Witwe. E essa viúva, então, ela tinha uma causa na justiça. Und die hatte einen Fall vor Gericht. E o juiz era muito malvado, ele não queria julgar a causa dela, nem ligava para ela. Und so ein böser Richter und dem war dieser ganze Fall egal und die Frau auch. Mas ela era persistente. Aber sie war hartnäckig. E ela batia na porta da casa do Und juiz. sie hat geklopft an seine E Haustür. o juiz julgou a causa dela com raiva dela porque não aguentava mais a perturbação daquela mulher. Und der Richter hat wirklich wütend sich um ihren Fall gekümmert, weil er sie nicht mehr ertragen hat. Jesus contou outra parábola. Und dann hat Jesus ein anderes Gleichnis De erzählt. vizinho que foi bater na porta do outro de madrugada. Von einem Nachbar, der nachts an die Tür seines Nachbarn Vizinho, klopfte. acorda, por favor, me empresta pão. Und Nachbar, bitte wach auf und gib mir Brot. Eu recebi visita na minha casa e eu não tenho pão em casa para dar para Ich visita. bekam Besuch, aber ich habe kein Brot, um ihnen anzubieten. E o vizinho deu pão para ele mesmo com raiva porque o vizinho estava perturbando. Und der Nachbar gab ihm Brot, obwohl er wütend war, weil er ihn so gestört hat. E Jesus diz: Und Jesus hat gesagt, se vocês, sendo pessoas más, vão dar para o vizinho o que ele quiser por causa da raiva que vocês têm, und wenn ihr schlechte Menschen, wenn ihr eurem Nachbarn Brot gebt, weil er wütend seid, e se o juiz malvado vai dar para a viúva aquilo que ela quer de tanto que ela perturbou, und wenn der böse Richter der Witwe das gibt, was sie braucht, weil sie so hartnäckig ist, quanto mais Deus, o vosso Pai, wie viel mehr wird Gott, euer Vater, que é bom, der gut ist, vai dar para os seus filhos que clamam para Ele dia e noite seinen Kindern, die Tag und Nacht nach ihm rufen. o Espírito Santo e muito mais do que você estiver pedindo. Wie gerne wird er ihnen den Heiligen Geist geben und noch viel, viel mehr als ihr bittet. E o apóstolo Paulo completa esse ensinamento, Und der Apostel Paulus vervollständigt que temos que diese. orar Und er sagt, wir müssen beten para aquele Deus zu diesem Gott, que pode fazer muito mais do que pedimos ou pensamos, der so viel mehr tun kann, als das, was wir uns vorstellen und das, was wir erbitten können. segundo o seu poder que opera em nós. Wegen seiner Macht, die in uns E wirkt. como é que o poder de Deus vai operar em nós? Und wie kann die Macht Gottes in uns wirken? Temos que lutar com Wir Deus, müssen mit Gott kämpfen. em oração, In Gebet. orar até que algo aconteça, Betet, bis etwas geschieht. não desistir, Gebt nicht auf não desanimar. und seid nicht E se entmutigt. você estiver fraco para orar, Und wenn du schwach bist zu beten, peça para os irmãos para orarem junto com dann você. bitte für die Geschwister, dass sie für dich beten. Peça para alguém pôr a mão sobre você. Bitte, dass jemand die Hand auf dich legt E receba o ânimo que você está precisando. und empfang diese Ermutigung, die du E brauchst. chegue em casa, volte a lutar com Deus. Und dann komm heim und geh und kämpfe weiter mit Gott, Até que Deus te abençoe, bis Gott dich segnet. como ele abençoou Jacó. So wie er Jakob gesegnet hat. Amém? Amen. Vamos então agora fazer a mesma coisa. Machen wir jetzt das Gleiche. Vamos nos levantar e orar ao Senhor. Stehen wir auf und beten zum Herrn. E se você tem uma causa diante de Deus, alguma coisa que há muito tempo você está querendo que Deus faça na sua vida, Und wenn du einen Fall vor Gott hast, wenn du etwas hast, wo du schon so lange möchtest, dass Gott es in deinem Leben tut, talvez seja uma falha de caráter, vielleicht irgendein Fehler an deinem Charakter, alguma dificuldade com tentações, irgendeine Schwierigkeit in Bezug auf Versuchungen, uma dúvida grande na sua mente, großer Zweifel in deinem Sinn pode ser uma doença que você não consegue vencer, oder eine Krankheit, die du nicht überwindest pode ser algum traço ruim na sua personalidade, oder irgendein schlechter Zug in deinem Charakter a maneira como você trata as outras oder pessoas. die Art, wie du andere behandelst. Deus é capaz de mudar você como ele mudou Jacó. Gott ist fähig, dich zu verändern, so wie er Jakob verändert hat. Lute, clame ao Senhor para que ele mude, Kämpfe und rufe zum Herrn, dass er para dich que ele verändert, mude tua realidade. damit er deine Realität verändert. Vamos orar juntos. Beten wir gemeinsam. Pai, em nome de Jesus, Vater, im Namen von Jesus, nós clamamos a Ti, wir Senhor, rufen zu dir, Herr. que o Senhor venha ouvir nossas orações. Hör du unsere Gebete. Nós não somos pessoas Wir perfeitas, sind keine perfekten Personen. nós sabemos os nossos Wir defeitos, kennen unsere Fehler a gente às vezes tenta esconder nossos und defeitos, wir versuchen oft, unsere Fehler zu verstecken. mas nada do que está oculto vai ficar oculto o tempo todo. Aber nicht zu dem, was versteckt ist, wird für immer verborgen bleiben. Então pedimos que o Senhor nos transforme, Senhor. Und deshalb bitten wir, Herr, dass du uns Que o verwandelst. Senhor transforme esses pequenos Jacós em Israel, Senhor. Dass du diese kleinen Jakobs in Israel verwandelt.
verwandelst. Muda o nosso nome por dentro, Senhor. Verwandle unseren inneren Namen. Transforma a nossa mente, Senhor. Verwandle unsere Gedanken, Herr. Renova a nossa mente, Senhor. Erneuere unsere Gedanken Põe o teu fogo em nós. und bring deinen Atem in uns. Põe a tua vida em nós, Bring dein Senhor. Leben in uns, Herr. Em nome de Im Jesus. Namen von Jesus. E essas doenças que nos perturbam, Senhor. Diese Krankheiten, die uns so bedrücken, Doenças físicas. physische Krankheiten, Doenças psicológicas, Senhor. psychische Krankheiten Perturbações da mente. und Bedrückung unserer Vem, Sinne, vem cancelar isso em nome de Jesus, Pai. löscht das alles aus im Namen von Jesus. Vem trazer mudanças para o nosso meio, Senhor. Bring Veränderung in unsere Mitte E vem nos dar ânimo para a gente continuar insistindo, Senhor. und gib uns Mut, damit wir weitergehen, Para a gente continuar lutando, damit wir Senhor. weiter kämpfen, Herr, Para que a gente vença na oração, Senhor. damit wir im Gebet ziehen, Para que a gente te encontre na oração, damit wir Senhor. dir begegnen im Para que a gente Gebet, se torne o teu amigo na oração. damit wir deine Freunde werden im Gebet. E agora, Pai, eu abençoo a igreja, Senhor. Herr, und jetzt segne ich die Gemeinde. Se alguma doença, Und wenn es irgendeine Krankheit gibt se alguma perturbação da mente, oder irgendeine Bedrückung se algum comportamento oder irgendein Handeln, que é ruim, das schlecht ist, se essas coisas foram trazidas por wenn demônios, irgendetwas davon durch Dämonen gebracht eu wird, cancelo agora o poder dos demônios pelo sangue de Jesus Cristo. dann entmachte ich jetzt die Macht der Dämonen im Namen von Na Jesus. autoridade do nome de Jesus, nenhum poder das trevas vai prevalecer aqui nesse lugar. Durch die Autorität, die im Namen von Jesus ist, keine Macht der Finsternis hat irgendeine Erlaubnis hier. Na autoridade do nome de Jesus, nenhum poder das trevas vai prevalecer no lar de cada irmão. Durch die Macht von Jesu Namen rufe ich aus, dass keine Macht der Finsternis Macht über irgendein Leben der Geschwister hat. Nós, como igreja, vamos lutar diante do Senhor. Wir als Gemeinde werden kämpfen vor dem Herrn. E nós cremos que vamos receber vitória, Und Senhor. wir glauben, dass wir Sieg empfangen Que vamos werden, receber bênçãos, dass Senhor. wir Segen empfangen Nem werden. sempre são as bênçãos que estamos esperando, Es ist Senhor. nicht immer der Segen, auf den wir warten, Mas são as bênçãos que o Senhor guardou pra gente. aber es sind die Segen, die du für uns vorbereitet O hast. futuro que o Senhor tem pra nós. Die Zukunft, die du für uns Os hast. bons planos que o Senhor tem pra Die nós. guten Pläne, die du für uns hast. Abre nossos olhos, Senhor, Öffne unsere Augen, para Herr, enxergar os bons planos que o Senhor tem pra nós. damit wir die guten Pläne sehen, die du für uns hast. Porque eles são sempre melhores que os Das nossos. sind immer besser als unsere. Em nome de Im Jesus. Namen von Jesus. Amém. Amen. Amém.